Komunidade musulmanu Timor-Leste tinan ne'e la selebra loron boot Idul Fitri. Kinta-feira ne'e hanesan loron importante ba komunidade musulmanu tanba selebra loron Idul Fitri. Prezidente Musulmanu Timor-Leste, Pascoal Sidik Lemorai afirma, tinan ida-ne'e komunidade musulmanu iha Timor-Leste la iha atividade ba selebrasaun Idul Fitri, tanba kumpre estadu emerjénsia no serka sanitária. Antes loron tolu tama iha be selebrasaun Idul Fitri nian ne'e, ami reuniaun boot iha mesjid duni. Ami deside katak ba iha mesjid An-Nur Dili la iha atividade, portantu atividade loron boot nian, ou atividade seluk-seluk. Komu ita-nia alin-oan sira fó orfanatu, no estrutura ne'ebé ke hela iha ne'e, sira mak baibain halo, maibé sira-nia orientasaun mós iha. Kada vez mós sira, sira-nia uma laran de'it. Labele mai mesjid laran, tanba ne'e, konfinamentu obrigatóriu ne'e maka obriga ita para ita bele halo ita-nia atividade. Se munisípiu seluk agora kan la avizu ba sira dehan katak tuir regra ne'ebé ke iha, la hanesan. Iha Dili mak tolu. Estadu emerjénsia, serka sanitáriu, konfinamentu obrigatóriu. Mas iha munisípiu seluk balu aplika de'it serka sanitáriu. Maibé, imi haree tuir regulamentu ne'ebé mak munisípiu halo ba mak imi halo imi atividade. Tanba ne'e perigu tebetebes ba iha komunidade ninia atividade ne'ebé ke ita atu halo, kolega sira bele insulta. Di'ak liu, ita koopera ho governu, tanba ita hela iha Timor, ita la'ós hela nasaun seluk. Iha ámbitu loron Idul Fitri ne'e, Sidik Lemorai admite, sei koordena ho relijiaun sira seluk iha Timor-Leste, hodi nune'e bele kontinua hala'o atividade relijiozu. Kona-ba be kegiatan relijiozu, portantu relijiaun katóliku, protestante, hindu, buda, musulmanu, ami hanoin pesoál, komunidade musulmanu, oinsá para ami halo reuniaun ida ho relijiaun seluk-seluk, para ko'alia ho governu, oinsá para bele atividade relijiozu ne'e bele hala'o. Por ezemplu, hanesan relijiaun katóliku loron boot semana, domingu, misa. I Islam, sesta. Ita bele hala'o tanba ita haree atividade seluk-seluk ne'e bele la'o. Por ezemplu, hanesan ema dehan labele halibur ema barak. Merkadu, la'o bá la'o mai hobur malu, sai barak. Komu tanba buat ida aplikasaun governu dekretu-lei, ita sempre kumpre. Tanba ne'e ita moris iha ita-nia nasaun, ita sempre kumpre ita-nia regra ne'ebé ke ita-nia governu halo. Dirijente ne'e apela ba komunidade musulmanu Timor-Leste atu halo orasaun iha fatin, no nafatin kumpre regras ne'ebé estabelese hodi luta hasoru pandemia COVID-19 iha ita-nia nasaun ne'e. Amaro Ornai, Domingos de Deus, RTTL.